Fajn! Nogomet. Za 9 gorami in 9 vodami telebajski se bodo igrali z nami. 1, 2, 3, 4. Telebajski. Čas za telebajske. Dinky Binky, Dipsy, Lili, Po, telebajski, živijo! Moj! Ojej! Kam so šli telebajski? Žoga! Lili žoga! Žoga! Zajček! Dinky Binky! Dipsy! Lili! Po! Lili! Lej! Hojla! No, vzemite žoga, gremo! Igramo nogomet. Najprej se ugrejemo. Najprej predklon, sklonimo se do prstov na nogah. Dobro, gremo počasi. Na prstke. Kdo se lahko dotakne neba? Jaz! Prav, postavite se na črto. Učimo se ravnotežja. Vsi stopite z nogo na žogo. Bravo! Ko nekdo brcne žogo, jo tako ustaviš. Dobro, zdaj pa jo kotalimo naprej in nazaj. Je težko? Poskusimo še od strani. Levo, desno. Dobro, bravo. Ogreli smo se, raztegnili tudi, malce povadili. Zdaj je čas za... Nogomet! Tako je! Gremo! Ja, bravo! Wow! Radi igramo. Ja, čestitam! Gol! Juhu! Bravo, ekipa! Ne moreš mi dati gola. Pa bom. Ojoj! Radi igramo.
Igramo nogomet. Bravo, ekipa! Radi igramo. Nekoč so v deželi Telebajskov telebajski igrali nogomet. Najprej je Lili brcnila žogo po. Lili, brcni žogo po! Lili, brcni žogo po! 1, 1, 2, 2, Lili brcne žogo po. 3. 3. Potem je Po brcnila žogo Dipsiju. Brcne žogo Dipsiju. Brcne žogo Dipsiju. Juhu, Dipsi. 1, 1, 2, 2, Po brcne žogo Dipsiju. 3. 3. Dipsi je brcnil žogo Tinkiju Binkiju. Dipsi brcne žogo Tinkiju Binkiju. Dipsi brcne žogo Tinkiju Binkiju. Dipsi brcne žogo Tinkiju Binkiju. Dipsi, brcni žogo Tinkiju Binkiju. 1, 1, 2, 2. Dipsi brcne žogo Tinkiju Binkiju. 3. 3. Kam šla? Tinky Binky je brcnil žogo Lili. Tinky Binky brcne žogo Lili. Tinky Binky brcni žogo Lili. Tinky Binky brcne žogo Lili. Tinky Binky brcni žogo Lili. Po. 1, 1, 2, 2, Tinky Binky brcne žogo Lili. 3. 3. Lili žoga. Bajskofon. Tokrat se bo na bajskofon oglasila Lili. Lili oglasila na bajskofon. Hojla, Lili. Hojla, bajskofon. Lili, čas je za ples bajskofona. Ples bajskofona. Papa, telebajski. Papa, bajskofon.
telebajski zelo radi plešejo. In telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj. Čas za telepapa, čas za telepapa. O, ne. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Ne. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Papa. Za Pro Plus sinhroniziral studio Ritem.